100 টকাত তিনিবিধ সামগ্ৰী এতিয়া পাইছে। অকণমান দাম 2-3 টকা হয়তো কিমান। Hot vangthulo S Chinghi YouTuber pen nanglitum aphan mesen mate abirta nangvanpi. Ilitum chingki chethan am phirnang. Lasi Himanta Biswa Sarma non het jong mate nini nithom a video mate alangli lamthe kaningje social media thengno along August 3 tarik abangke ilitum aphan mate Orunodoi sarpimar atum aphan ronpo taho. Orunodoi pulote sarpimar atum chotji longki ke mate Himanta Biswa Sarma ke so-arloso aphan ning dokpik ajoine si Orunodoi ta arloso aphan si kepajang. Pinso atum pulote choklem chodam un lapen sarpimar atum pulote choklem chodam un-e apharman si so-arloso atum aphan kanghon bedet pulote Himanta Biswa Sarma la. Lasi August 1 tarik pen lapen 2 tarik, 3 tarik laso angbong poisa nangjangji ma, 9000 pune 10,000 pune nangjangvekji ma. Jongsi nangjangvekji pulote comment section along neliphan nang reply tha, neli ako nanglitum pen chingki chethanji aphan, nangvekdunji aphan neli ready lo. Lasi laso alam ko-an ahok, ko-an ahok he ke mo August 3 tarik arni chonghong ding lonang, neli halaso video update po, van-ikvekpo, mate Himanta Biswa Sarma chobai sarpo lamthe kaningje alam ko-an ahok, ko-an ahok he ke nanglitum rat athengno neli vanpi pho arju chomtha. Ration কাৰ্ডৰ সামগ্ৰীসমূহ বিতৰণ হ'ব। আগতে 100 টকাত তিনিবিধ সামগ্ৰী এতিয়া অকণমান দাম 2-3 টকা হয়তো কিমান, এতিয়া 100 টকাত আমি, এতিয়া আমি এই বছৰ চেনি আৰু দালি দি আছো এই মাহত, আমি 100 টকাতে দিম। নিমখ কিনাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো চলি আছে। নিমখটো যদি আহে, হয়তো 4-5 টকা বাঢ়িব পাৰে। আৰু ছাৰ, সৰিয়হ তেল আৰু কথা এটা দিম লাহে লাহে। এইটো 5 বছৰৰ কাৰণে মুখ্যমন্ত্ৰী হৈছো ভাই। চব হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই এটা কথাও নেপেলায়, আপোনালোকে লাজত পৰিব পিছত। আপোনাৰ পাব্লিচিটিও নকৰিব মই নিদিওঁ বুলি। মই যি কৈছো কৰিমেই। কৰিমেই, হয়। তাত ক'তো শব্দৰ গণ্ডগোল নহয়। আৰু যি কৈছো Lasi alangli lamthe kaningje alam tame arjulonglo, poisa kenangpiji sitame jangthu ador solopo ti kumarli, lapen ingti ador solopo, lapen jangthu ador solopo, lapen sang ador solopo, lapen karsing ador solopo, lapen jangthu pen kechenglok everything ilitum ador keso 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 ahormu loksi kecho nangpo. Orunodoi apoisa abang ta chi-income nangkokji ke, ilitum aphan non nangpipo, laso apoisa abang ta nangchivung nangji ke. Bang athek sorkar atum ke laso ingti menthu alongsi ilitum ako chepakleng papleng thu nangpo. So 9000 ke mamuli akejoi kali, lake klardak alam lo. Lake kalang ma kali ma he. Nanglitum laso 9000 poisa along pen nanglitum hojom un-e pinpo kali, hojom un-e ke di. Lahelo, lahelo neli S Chinghi YouTuber pen kangnek alam nelo, ahok lo lake klardak waisap alam lo lahelo. Lasi puthot angkung damthu phirnang, S Chinghi YouTuber pen than phirnang. Lasi pirthe kekan pu neli theklongle pinlang. Lasi next step abang e bongso, madu asung yurmi next step abang e nangli kekan abang apangduk piktha lapen ako chilum chetha. La nang jongsi chilum mulo pulote rat athengno ke langmesenpo lapen nangli views tame alak alak longpo. Lasi alangliphan kiputot kali, hiyatot kali, sitame paklemkledet nangpo li, anso sisi Karbi atum paprang nangji apot kachiputot kachipusit pu kali de. Ilitum jongsi hemprek longlote man ke api ri ta chehek lor ron. Lahelo. Ante lang-ik chomtha bisa sededi. Kekan abang langmepiklo lapen abangpi arche langmepik. Lasi screen along nanglitum ta pom het theklongji, amen hadak le nangtum le ritar lepnon, lang pangchimnon. Kekan abang langmesen, alangli arje pen chimelai chilo kekan. Kekan lapen arje chimelai chi, chimelai chit pulote nanglitum ning dok ma dokde. Neli le ateng te longlok puson ne ning dok, anut kaprek atum ning dok abang dolang ma, laso arloso aphan. Ha, ning dokvekji bonde la S Chinghi YouTuber along non nangvanpi tanglo ke laso arloso aphan. Neli kekan alun le bibedet pete me nanglitum hadak la Facebook amen lang amo hadak le nanglitum lang-o, kekan alun amen nanglitum arjulongpo. Lahelo nanglitum ning dok ma dokde ma ke comments along nangpitha, neli nang reply aphan ready lo. Lahelo neli S Chinghi YouTuber pen alam thik lasi puthot angkung damthu phirnang, S Chinghi YouTuber pen than phirnang. Lasi Akhil Gogoi, Akhil Gogoi pu ke inut kemesen amonit MLA pen, alangli ke APHLC pensi alangli kethurdun di, APHLC pensi kethurdun. Alangli le haidet puson te rat aso aphan kanghon kangjinso lapen equal, equal phe, equal si alangli keklem kedam aphan ninghang. Sitame alangli inutvet ajakong avedet ajoine si alangli haidun-edetlo. Sitame alangli ta penang angdeng haidun unlo lapen lang kethe pen alangli lang pan ne kethe sitame sang ahan hiat keron dam pulote Akhil Gogoi. Akhil Gogoi, Akhil Gogoi ke mesen abangphu. Akhil Gogoi mesen abangphu si alangli remhak pen sitame alangli ajakong mate alangli ahem arit kebi atangka maha pen sitame alangli kerap dam penang an rat aso atum aphan alangliphan support pik lapen alangliphan chinghon pik mesen pu abangphu si alangliphan hok. Sitame nanglitum rat atum bisa si detji lang-ik chom tha. মই আৰু 2000 টকা দিছোঁ তেওঁৰ কাৰণে দেই। মহেন্দ্ৰ হাজৰিকা। মহেন্দ্ৰ হাজৰিকা। বাবুলা, বাবুলা। মহেন্দ্ৰ। চন্দ্ৰেশ্বৰ। মৰমী দাস। Lasi klardak pen nanglitum aphan kevanpi a-video tame nanglitum langpon-ik longlo. Lasi Akhil Gogoi pan akimi mate pan akhaino nanglitum comment section along pitha. Sitame Karbi Anglong ta o lason abangphu le dote pu abang, lason abangphu le nangrap te hiya te Akhil Gogoi aphan ke arnam pusi hokji. Sitame alangli arnam kangjinso pen ajoine alangli ta penang alang methang kachobi apoisa pen me alangli penang an affected area pu adim hadak lang kanglum pirthe ahem arit ave pin lang inglum lap amonit aphan me non rap damlo Akhil Gogoi. Alangli kamatha mesen ajoine lo. Sitame non ilitum a-Karbi Anglong ke lason nangrapji ma? Penang an atum he aphan he rap rap damlo he, rapre pu kepu un-e. Sitame non khorang botor choklem haino khiti mithi kave pholong ingket kecho ajaga ta dolang lapen arni keso pen nok he ara khiti meme atum aphan ta poisa pivekji ma, mate pipe ma, mate piji ma? Seta lake apor atem si nangthanpo, piji pine pine lake mo non kevangji abang si chinidunpo. Lahelo. Nanglitum rat atum, nanglitum poisa long ma longle, la non khorang botor pu arni keso choklem thai ave, chodam thai ave, nangtum poisa long ma longle lake comment section along pitha. Mata konat konat arong mesi long ma? Nelitum arong ta toklo, ne longle lake mo apor si nangthanpo. Hala an ma belek le he mo video. Hala an abang mo next update thupo. Lahelo lasi langmesen te un-an ke share subscribe si lamthe pering ilo, la-an than si ne lamthe ingtonkoklo pen la next video lo lasi tong than ilitum. Kardom.